Tere. Täna oli juba, tulid taevast alla lumehelbed. Talv on juba väga lähedal. Panin omalegi pähepaksu läki, et oleks natukenegi soojem ja mina ka ei tea, mis selle ilmaga on juhtunud, kuidagi väga muutlik on. Hommikul on jube külm ja päeval jälle päike soojendab. Et ei tea, mis nii saab. Kas tõesti see kliima siis hakkab, tõesti see kliima soojeneb väga ruttu nüüd või? Vaat ei tea. Aga ühte ma ütlen. Talv on alles ees. Lumi on ees. Jää on akende ees. Pime aeg on ees. Ei tea, kuidas kõik see aeg üle elada. Aga kuidagi peab saama hakkama. Ja nii ta on. Olen siin Saaremaal. Ilusas kohas, kus kasvavad raaguspuud ja ka suured kivid. Nad muidugi ei jälle siia kasvanud, nad on juba ammu enne siin olnud, aga no, tore on ikkagi neid vaadata ja imetleda. Et. Ja mis siis veel teile öelda? Ootaks juba kevadet. Kevad võiks juba hakata tulema. Mina ka ei tea, kuhu see kevad nii kauaks peab jääma. Ja olge ikka muhedad ja pidage vanasõna meeles. Vanasõna on, et ärge keerake ja seda sammust kokku, olge ikka toredad inimesed. Ja nii oli on ja jääb. Aga ei taha seda videot väga pikaks ka venitada, et kõike kaunis teile praegu, aga ma olen varsti jälle tagasi. Nägudeni.